Ma chérie. Si notre robe est navrée, mes yeux sont un silence. À nos nuits éloignées, je ne prie l'arrogance d'ériger en douleur ce tout autre ciel. J'ai uni à ta vie ma lèvre au sombre miel, et cette parole est l'intense majuscule invitée dans nos cœurs pour notre crépuscule. Puissais-je voir alors nos clartés se chérir d'un geste et d'un parfum, sans autrement mourir? Les nuées sont émues, leur lisière est sonore, car l'on sait dans l'amour notre murmure encore. Et sous le voile frais de mon étroit cercueil, que seul y soient défunts les rameaux de ton deuil. Notre bourgeon connaît un automne sévère. Son charme s'est brûlé à sa conscience amère. Les funérailles rient en secret d'un chemin au vertige du feu, aux feuilles du chagrin. Mais l'inquiétude meurt d'un rêve virtuose. L'œuvre est ainsi l'espoir d'un chrysanthème rose. Je t'ai vu près de moi déposer une fleur dont un pétale est noir et brodé de ton pleur. Je n'ose point l'adieu, et en mon œil sans âme se divisent nos mains. C'est ici notre drame. Notre éveil est ancien si l'aube peut crier. On y sait ton sanglot en partition trembler. Et pourtant, tu choisis encore l'astre où je reste, comme afin d'élever notre jardin céleste. Pour y être avec toi, j'inverse bien le temps. Qu'un déluge de mort nous devienne charmant, qu'au froid de ta chaleur tu y sois toujours belle. Le souvenir nous est d'agonie éternelle quand il s'effondre ailleurs, quand tombe ton regard. Pour m'y adresser bien, j'infuse ton hasard. Et ta crainte est touchée par une chose ultime. À tout ce trouble errant, nulle douleur ne rime. Ce point d'orgue est à nous de vivantes couleurs, et de t'aimer encore, je connais la saveur. Si l'encre nous devient une vaste folie, sache bien, mon amour, que de chanter la vie en remède est aussi un hommage au poète. Et je murmurerai seul notre lien. Je t'aime.